Mida teha libedal tänaval? Kas liugu lasta või kõndida äärmise ettevaatusega? Eks iga üks ole midagi välja mõelnud. Tänavad võiksid muidu puhtamad olla või seda jääk jääd või see võiks olla nagu ära raiutud, aga... Libe on ja vähe kruusmatud. Ei pea nii palju kõndima, peab libeda ja üle elama ja siis saab jälle kõndida. Seal, kus asfalt on välja sulanud, seal enam libe ei ole. Aga sellisel lumisel maal võib juba libedaks minna, kui natukene külma juurde annab. Siis ei jää muud üle kui graniitkillustiku ette visata. Või siis panna endale hoopiski sellised naelad jalge alla. No naeltega ei ole siin üldse mingit probleemi. Detsembris on Mupole helistatud ja meilitsi teada antud 780 korda küll koristamata katuste, küll kehvasti puhastatud tänavate kohta. Möödunud nädalavahetusel aga tuli teateid 235 ehk kolmandik kõigist. Sellel nädalavahetusel, kuna oli sula, lisandus siis see, et autod olid ees lumekoristusel katustelt ja jääpurikate eemaldamisel, et oli üsna töine nädalavahetus. Kolm olid sellist tõsisemat juhtumid, kus siis autode klaas purunes või siis sai suuremat sorti kahju. Arvud räägivad sedagi, et inimesed ei oska talvega kohaneda. Ikka libisetakse, kukutakse ja murtakse luidki. Küll jah, tõesti eilne päev oli kiirabi üks ajaloo kõige töörohkemaid, aga lihtsalt sattus kokku korraga nädalavahetus, libeilm ja haiguspuhangute tippaeg, nii et kiirabil on praegu tõesti statistika punases. Kui suvel on peamised mürgeldajad ikkagi noorukid ja sellised jah, nooremapoolsed inimesed ja saabuvad need traumad enamasti siis sportides või sellised lõbuüritustel, siis praegusel aastajal kukkujad enamasti on sellised keskeealised natukene vanemad. Eile vajasid 14 inimest kukkumise tagajärjel kiirabi. Üle-eelmise aasta märtsis aga jäävihmaga oli abivajajaid 113.